The majority of South Africans did not heed the call, but they exercised their rights as South Africans. uMongameli Cyril Ramaphosa uncome uluntu lwaseDeara ngokukhusela ilungelo lalo ngethuba lokuvalwa mba kwelizwe izolo njengoko izinto zihambe ngokwesiqhelo kule dolophu. The problems with regards to the challenges that we have had here, these are technical problems. They have nothing to do with the so-called corruption. Umphathiswa ojongene nombane ugqirha Khosiyentsura Mukhupa uthi uqinisekile ukuba inkampani yombane Eskom yandisa ovimba bawo bamandla. Umqeqeshi weBafana Bafana uHugo Bruce uqinisekile ukuba iqela lakhe liza kuzifumanela indawo kwitumente yeAfrica Cup of Nations ezakubanjelwe eIvory Coast kunyaka ozayo. Molweni emakhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT nangovimba wangokuhlwanje. uMongameli Cyril Ramaphosa uncome abahlali baseDeara eMhlakolweni ngokulikhusela ngokukuko ilungelo labo ngethuba lenyathelo lokuvalwa mba kwelizwe izolo. Bezihamba ngokwesiqhelo izinto eDeara nakubeni bekukho inyathelo lokuvalwa mba kwelizwe izolo nebelikhokelwa iEFF nebinyanzelisa ukulahla kaMongameli Ramaphosa esikhundleni nengxaki kacimicimi wombane phakathi kwezinto. uMongameli Ramaphosa besenza intetho ephambili kumsitho wokukhumbula usuku lwamalungelo oluntu eDeara. Emva kosuku lenyathelo lokuvalwa mba kwelizwe kusuku oluphambi kwalo mhla wamalungelo oluntu, uMongameli Ramaphosa uqhwabele izandla abahlali baseDR ngokungavumi kokuvunyiswa. The majority of South Africans did not heed the call, but they exercised their rights as South Africans. It is a day on which we remember and pay tribute to the many people who fought for these rights and for the great sacrifices that they made. Ngalo mhla wamalungelo oluntu kukhunjulwa isiganeko sesatyityi sempalokazi eSharpeville ngo-1960 apho amapolisa engcinezelo agawula ngembumbulo abantu abangama-69 alimaza ngaphezulu kwe-180 kubantu ababesilwa ukuphathwa kwamapasi. Today, as we mark Human Rights Day, we pay tribute to those men and women who had the vision and the foresight to proclaim that all people in this country have inalienable human rights. Ngolusuku lwanamhlanje umongameli umemelele kwisizwe sime ekuzimiseleni ekwazalisekiseni onke amalungelo ngokwenza njalo kwakuzaliseka umgaqo-siseko wedemokhrasi. Kusenjalo amalungu ePAC neAZAPO akhumbule le mini ayibiza njengesiganeko sokugetyengwa kwabantu eSharpeville nakwalanga ngelinika imbeko kwabo babulawa kuqhankqalazo kusiliwa amapasi ngo-1960. Kwalanga eKapa amalungu alemibutho emibini aye emadlakeni emva kweentetho zesikhumbuzo elokishini. Emva kweminyaka engama-63 sehla isiganeko sokucinywa igama kwabantu abayi-69 eSharpeville kwaze kwabulawa bathandathu kwalanga eKapa ngomhla wama-21 kuMatshi ka-1960, iPAC ithi akunakuthethwa ngamalungelo oluntu ngelixa umdolombo wabantu usahlala entluphekweni ungenawo nomhlaba. You cannot discuss development when you do not have the ownership of the land. You cannot discuss development when your mineral resources are still owned by foreigners. Kanti ke iAZAPO ithi lo mhlaba ukhunjulwe njengosuku lwamaqhawe aseSharpeville nakwalanga. So you can't come and want to reshape history. For instance, the Holocaust is not called anything else but the Holocaust. Ingwevu eminyaka i-95 utata omkhulu uKholisile Mdledle yayiphakathi kwabaqhankqalazi ngaloo mini yeshwangusha kwaye yavalelwa ilali iqamele ngenqindi kwisiqithi iRobben eminyaka eli-16. Into yayibuhlungu kuthi libhasi igama lalo kwakuthiwa yi-bus campaign uba asihambisane nebhasi uba ibhasi lilona lolutshaba lomafrika.
Isiganeko saseSharpeville sesinye seziganeko zentsuku zobumnyama kumzabalazo wenkululeko yabantu phansi kwesandla sorhulumente wamadlagusha. Izizalwane zamaxhoba okubulawa kwesininzi kwalanga iKariyerha eMpuma Koloni zikhala ngokungakhathalelwa ngurhulumente. Baqikelelwa kuma-20 abantu abadutyulwa ababulawa ngo-1985 kwindlela eyayisingise kumngcwabo eKariyerha. Esi sithwakumbe saziwa njengelanga massacre. Eli qela labantu lithi uphanzile urhulumente kwizithembiso zakhe zembuyekezo yamaxhoba. Eli qela ethe yabanjwa ukukhumbula ukubulawa kwenginginya yabantu kwalanga usuku olungqamana nokubulawa kwenginginya yabantu eSharpeville. Oku kuquke ukubekwa kwentyatyambo kumangcwaba aseBhucwa kwakunye nokufunda amagama abo basishiyayo ngolu suku. Kodwa kukho uloyiko umdla uyehla kulo msitho wesikhumbuzo sakwalanga njengokuba amanani entsapho ezizimasayo esehla ngenxa yokungaxoli kwezi ntsapho. Babethe bazazikhela izindlu phaa ekhaya mande dispatch. Ngoku xa kuza loo nto hayi ngabantwana bamajoni because abantu bedaphala igazi ngenxa basifumana inkululeko esingayiboniyo siva ngomlomo inkululeko basikulo. Akho nto ndingathi ndingayicelebrate ndiyivuyele ndithi hayi intle into enzekayo ngoku ukuza ngoku akho nto intle. Izithembiso zikarhulumente ziquka ukwakhela iintsapho zamaxhoba izindlu kwakunye namathuba engqesho, kodwa urhulumente akazifezekisi ezi zithembiso. Saxoxa ke noomasipala bonke province kunye ne-national kwinto yoba ithini iplani yenu ngokwembuyekezo amaxhoba, ngoba aba bantu bayasokola kakhulu. Ayingaba abanye abakwaziyo uba neefemeli ezinothi zibancedise, yiminyaka besokola. Kodwa ke xa besiveza loo nto ukuyotsho ke over iminyaka 10 akabikho nto ke urhulumente sayimisayo etafileni. Urhulumente uthi unesicwangciso sokunceda zonke iintsapho zamaxhoba apho kwabulawa ingingi yabantu ngethuba lengcinezelo, kodwa uvumile inkqubo ihamba ngonyawo lonwabo. Ndinentlanganiso endizawuba nayo nabantu bakwalanga massacre eKariyerha. Sizawudibana nabo ndihlale nabo phantsi sithethe njengoba sithethe. Oomasipala banoxanduva kuba aba bantu bakweza ndawo zinomasipala. Ukugalitywa enxebeni kwezi ntsapho, iziko belakhiwe ukukhumbula esi siganeko sakwalanga lithe latyhuthulwa kwasheka iindonga zodwa. Ezi ntsapho zifuna ukwakhelwa indawo yesikhumbuzo efana neyesikhumbuzo sesiganeko saseBishom. Kwiindaba ze-SABC ndingumcebisi Ngqina ndiseKariyerha. Inkokheli ye-DA uJohn Steenhuisen uthe thaca izizathu zokusa urhulumente kwinkundla zamatyala ngomba wokuqubisana nokususwa kwezindlu zangasese ezimingxuma. Uthi akulolutho ukuba nosuku lwamalungelo oluntu xa abantu besajamelene nemicelimngeni yezindlu zangasese. Ebethetha elixetyelele kwikhaya likalanga lamviki oneminyaka 3 nothe wawela kumngxuma wendlu yangasese wabhubha kwisikolo samabanga phantsi iMcwangele Primary School eBuffelsdorings eMpuma Koloni. I-Democratic Alliance ikholelwa ukuba umba wezindlu zangasese eziyimingxuma awuthathelwa ngqalelo ngurhulumente okhokelwa yi-ANC. Uthi ukutshona kwabantwana kule mingxuma kukunyhashwa kwamalungelo abantu. Lo mbutho uceba ukuya kuzo zonke izikolo ezisasebenzisa ezindlu zangasese ezinemingxuma. You've got to use these days to promote and advance action. It's no use us sitting back and celebrating past victories when we have tragedies like that. So I think that if something good can come out of a tragedy and that spurs us to action, I don't think that's politicking. We're committed to eradicating these deadly pit toilets from schools, and we're willing to put our resources and to rally the resources of others to end this eradication, to end this scourge, and to eradicate these deadly toilets from our schools so that no other young children need to die. Usapho lwakwaviki nolungcwabe intombi yalo kule veki phelileyo lubambe ngazo zozibini ngenzame ezenziwa yi-DA. Sithi ngenxa yokunyathela kwe-DA apha sincedakele ngoba idonate ngobomi bomntwana lo ushakileyo uqhubekayo esikolweni. Ukuba ukusukela ngoku iza kumthathela kuye de ayomapha afuna khona. Eli qela livale utyelelo lwalo ngokuyokuvela kwisikolo iMcwangele Primary School nalapho ufunyenwe khona umzimba kaLangalamu.
Umongameli we-PAC uMzwanele Nyonso ugxeke urhulumente okhokelwa ngumbutho we-ANC ngokungazizalisekisi imfuno zoluntu loMzantsi Afrika kule minyaka engama-30 iphethe. Ethetha kumsitho we-PAC wokukhumbula ama-63 sehla isiganeko saseSharpeville, uNyonso uthe iinzame zabo babeswelekela inkululeko zibe lilize nasemva kokuba eli lifumene inkululeko. Imibutho ye-PAC ne-AZAPO ingungelene ndaweninye bezokukhumbula abemi beli ababesilwa ukuphathwa gadalala kwabantu abamnyama ngexesha lengcinezelo. Undoqo yayikukulwela ukuba kubhangiswe umthetho wokuphathwa kwamapasi. Lo nyaka ngowama-29 eli lazuza inkululeko, kwaye umongameli we-PAC uMzwandile Nyonso umemelele abemi beli ukuba bangalibali abo bawela endleleni besilwela inkululeko yomntu omnyama. As long as the ANC is in charge, they have died in vain, because it's been 30 years since, or 28 years in the so-called new dispensation, but what they died for has not yet been achieved. Xa kungoku imibutho ye-PAC ne-AZAPO ibambene nanjengoko eli lizilungiselela unyulo lukazwelonke lonyaka ozayo. Umongameli Nelvis Qekema we-AZAPO ubongoze abemi beli ukuba bavote ngokwahlukileyo kweli ityeli. Uqhube ngelithi uninzi lwabantu lusakholelwa ekubeni imibutho yezopolitiko iyafana. Neminye imibutho ibikhona kulo msitho izokunika imbeko nayo. Let us ensure, fellow South Africans, that one day, and that day has to come, and it has to come from all of us as South Africans, that one day we give dignity to these fallen heroes. Kusenjalo, ingxoxo zokuba olu suku luqhubekeke lusaziwa njengelamalungelo oluntu okanye lubuyele kwi-Sharpeville Day zisaqhuba. Ulutsha lwaseSharpeville luthi lufuna ukwazi banzi ngembali yolu suku lwamalungelo abantu. Abanye bathathe inxaxheba bekukhumbula abo basweleke ngelixa besilwela ukulingana kweli. Baphume ngendluku yokuba inxalenye yemisitho yokukhumbula usuku lwamalungelo abantu kule ngingqi. Ulutsha luvakalise umbulelo walo kwabo abalwela umasilingane. Abanye bakholelwa ukuba olu suku lweholide lugcina inkumbulo ngamagorha awayo. A day like this for me is very special, because if our old comrades didn't fight for us during 1960, I wouldn't be living such a free life right now. So I'm very happy because Tuwala Musi, that day to return, and you're living a free life right now because of them. You know everything, it's all about education. Umphathiswa wezenkcubeko nemidlalo eGauteng ubongoze ulutsha ukuba lufunde ngokubaluleka kolusuku. Wakwathi uluntu malukhusele iziseko zophuhliso ezimiswe ngurhulumente ngelokuphucula umgangatho wentlalo. As government give you services, can we look after the services and not destroy what government gives? Otherwise, we'll be in a vicious cycle. You know, we'll build a clinic, it's banned. We'll build again, it's banned. It doesn't make sense. Then we ourselves as a people are violating our own rights. Umphathiswa ukwathe ulutsha lwaseSharpeville maluziqhayise ngembali yale ndawo, luyibone njengento ehlonitshwa ngayo le ndawo. Ngoku masichaphile izimvo zabantu kwikhasi lethu leWhatsApp bephawula ngosuku lwamalungelo oluntu. Usuku lwanamhlanje lusuku olukhulu kakhulu kuba kaloku lusuku apho amaqhawe eli loMzantsi Afrika ancama konke senza idini abanye ngobomi babo belwela amalungelo ethu singabantu abamnyama. Kubuhlungu kakhulu eMzantsi Afrika apho amalungelo agityiselwa nje ebantwini angalandelelwa, kungabikho nomuntu oqinisekisa uba ayenziwa kakuhlena abantu bayawaxhamla namalungelo. Ngapha koko ngibona sinikwa lamalungelo khona ukuze sicinge uba sikhululekile. Hayi, alithethi lutho apha ngomelo usuku lanamhlanje, ngoba namhlanje sahlala ehokini, andisebenzi. Emisebenzini kufunwa 18 to 30, mna ndingapha ko-40 ngoku andisebenzi. Kwisuku lanamhlanje siyalibongela ngoba isuku labantu bake balahlekela impilo zabo eSharpeville. Kudala abantu abaphathi babewahlonipha amalungelo wabantu, kodwa kwixesha esiphila kulo ngoku hayi umlungu kufuna nca emsebenzini mntakwethu. And uvele nje axelela uba ndiza kunika bhadabuni ngoba eyazi uba uyayidinga le mali awuzuthi hayi. Lam ilungelo bendinalo lilungelo lokhalazela oceba abangazihambisa iinkonzo kwiindawo esihlala kuzo.
Ikwalilo ke neli lungelo loba sivele ezi-TVini sivakalise uluvo lwethu. Olu suku kum alinakwanto luyithethayo. Sinabantu abatsha abangasebenziyo abahlele ezilokishini. Hayi mina kuba ke bendisemsebenzini so elisuku ndibona kulusuku elifana nezinye iintsuku so akho mehluko ndiwubonile mna kakhulu. Owayesakuba ngumongameli nongusihlalo weSANCO kwiphondo laKwaZulu-Natal naye uzibandakanye nabo bamemelela kwayesakuba ngusomaqhuze Eskom umnumzana Andre Derrida ukuba awadize amagama enkokheli ze-ANC atyhola ngelithi zisebenzisa le nkampani yombane njengentsengwanekazi. Umnumzana Zuma bethetha kwimibhiyozo yokugqiba iminyaka enga-30 yasekwa iSANCO eMlazi eThekwini. African National Civic Organization igubha iminyaka engu-31 yasungulwa. Le nhlangano edlelana ne-ANC ingxabo zayo ukuphemba uxolo, ukubuyisana nokuthuthukiswa kwezombusazwe. NgoMasingane ikhethe umnumzana Jacob Zuma njengohlalo wayo KwaZulu-Natal ngaphezu kwenkonondo zelinye iqeqebane langaphakathi elikholwa ukuthi umhlangano wamqokayo wawungekho emthethweni. Eqala ngqa ukukhuluma nomphakathi ngemuva kwalesinqumo, uZuma unxuse ukuthi lowo isikhulu esiphezulu kwa-Eskom umnumzana Andre Derrida asho amagama laba athi bamdibi munye ezenzweni zokwehlisa imali zakwa-Eskom ngomlenze. Unasibazi laba bantu kudala kuba ngidonse imali namhlanje akekho sekwakhipha ngithiyo ngamdonse. Ngifuna sibazi laba bantu ngakhuluma ngabo namke ngithi wedwa awusondele makubamba mama sondele. But ngishona ngifuna ukukhuthaza amalungu eSANCO melani amalungelo engogweleyo ningesaba. uZuma uphinde waxwayisa ngeyinhlelo engaba khona zokudayisa izinkampani zikahulumeni. Amalungu eSANCO akhulume ngengqinamba imiphakathi yazo ebhekene nazo ezithinta ungahlinzekwa kwabantu ngezidingo ngqangi. Iindaba ze-SABC nginguvusi Khumalo eMlazi. Umphathiswa kwi-ofisi kamongameli nojongene nombane uGqirha Josienso Ramokgopa uthi uqinisekile kuba inkampani yombane Eskom yandisa ovimba bombane okulilinge lokuthomalalisa ucimicimi wombane nokusombulula intlekele yezamandla. uRamokgopa utyelelo lwezikhululo zombane ezili-14 jikelele kwilizwe ukuhlola ingxaki. Utyelele izikhululo iKhusile neKhendele eMpumalanga. iKhusile inecandelo elinye jwi lisebenzayo kodwa unike isiqinisekiso sokuba kuza kube kusebenza isine salamacandelo ekupheleni kwalonyaka. Isikhululo sezamandla iKhusile sesinye sokukracaza bezikhululo kodwa sele sinengxaki ezingaphaya kokuqonda kungenxa yokungasebenzi komatshini abathile abenza amacandelo amathathu kulawo mane amakhulu angasebenzi. The problems with regards to the challenges that we have had here, these are technical problems. They have nothing to do with the so-called corruption. Lo gama isithathu salamacandelo singasebenzi amabini aphansi kolungiso elilisebenzayo kukholeleka ukuba kumthamo walo livelisa umyingo wama-80 wamandla. Kukho ithemba lokuba isisikhululo siza kongeza imigawatts ezingama-2,000 kumpane welizwe. We are confident that about four units will come on stream by end of this year, and then the additional one will come on stream by February of next year. Unelisekile umphathiswa ukuphucuka komthamo oveliswayo wezamandla ukholelwa ukuba ingxubakaxaka yompane iza kusonjululwa. But the story that we are getting from yesterday at Kriel and also Duva and today in Kusile is that we have everything within our arsenal to resolve the load shedding. Kusenjalo iEskom ikunqumamisile ucimicimi wompane ngolwesibini de kube kusasa ngolwesithathu ngenxa yokuphucuka kwemveliso yezamandla. Umqeqeshi weBafana uHugo Bruce uthi rhoqo kumele ilizwe lifana noMzantsi Afrika lizibekela indawo kwitumente iAfrica Cup of Nations. Lenzalelwane yaseBelgium ithi yaqiniseka iBafana izokudlala kule tumente zakusendle kweIvory Coast kunyaka ozayo. Eliqela lisenkampini lilungiselela imidlalo ebalulekileyo emibini yokuzibekela indawo kwiAFCON neqela laseLiberia. Ilelo kulamaqela lincwase indawo yesibini kuGroup K. Ngonomji kwiqela lesizwe iBafana ukuzibekela indawo kwiitumente zendebe yehlabathi. Lagqibela kwindebe yehlabathi ngo-2010 nalapho ngokuba lalingabasindleki.
Kodwa nokuzibekela indawo kwe-AFCON kuthande ukuchasela kwibafana yazibona iphoswa amatyeli ukudlala kwiitumente zelizwekazi yokugqibela ibisindlekwe eCameroon ngo-2021. uBros uthi imbi loo nto iqela malingene kwezi tumente liza kuphucuka. A country like South Africa, everyone expects that you qualify. And we feel that also. We know that we have to qualify. uBros wafumana izixeko emva kokubhaxabulwa ngamabini kwelinye iMorocco kumangeno okuqala ngoJuni. Uninzi lukholelwa ukuba ibafana ngeyibethile iMorocco kuba yiyo iyafaka inqaku lokuqala. OkaBros uthi akaboni ihlazo yena apho kuba iqela leli labethwa liqela elidlala kakuhle lajika kwi-semi-finals ze-World Cup neFrance. There were a lot of critics. You saw what Morocco did on the World Cup. So losing there was not a humiliation. Kusenjalo nozinto ebafana nokwangukapteni uRonwen Williams uthi kubalulekile kungangeni manqaku kubo kuba phambili bahle ngabadlali abanokufaka amanqaku. We pride ourselves in keeping clean sheets because we know we've got the firepower up front. You know, we've got so many good attackers that are doing very well in their respective leagues now. So, you know, it's just for us to stay focused, stay solid at the back. Sengikhumbuze kaloku ezangomso siza nogxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu.